lwaki ojja kukamugondi ku mutunzi w'ekyala n'omukoba nti ndikwenda wano wati wano show simanyi wano waliwo ekigondi engwedde bambala nga eragako ku mukono mulala batungira ku mukono ogundi nga guzira ku libwenako nti kunze muno omukono gwayulizike kuwalaba kuyizaako nti eno fashion ya kiteeteeyi kino eriyo bino bavala buno bukundisho yadala akantu kaba kati mumbeera efaanana teneeyo Allah subhanahu wa ta'ala yakoba nti wala yubudina zinatahunna illa ma dhahala minha tibalaganga bwere byakwewunda byaibwe illa ma dhahala minha okutola ku ebyeyolefu yakoba nti ebyeyolefu nebiriwa ni feesiyo ekiri mu feesiyo oba ekiri ku mikono kuno kubibatu bino buno kuno bibatu kuno ebyo ne bibe bireboneka eri abantu wewundire kuno ba kuli kumpeta eyo zira tabo ayo amato otaire mugondi ne gondi ya lingi obutolaga abantu kubanga obutibulagirwa kubanga bulage bibalowo oba abantu banabaida wamanga tubetujja okubana kyokoba seka titekeibwa kubona akakokola kana akomukazinga ti wange abasana okubona ku bintu bino tudaba bana bali wansi wano maye tudaba bana bali wansi akoba Allah subhanahu wa ta'ala ajama iso yakoba nti wala yagdhunna bihumurihinna ateti batambulanga nga bakobona obugaito buno obukono bwakakono yatambula yakona wakobote kwegamba ali eno yakola ki yachuka bana abali eno basobola okubanga eri yali kuida wano yayogera ku bantu eri abakyala abandi bamalo eri obulege yakoba eri abambala obulege wano kugondi kubigere yatambulanga balikola kwa yakanti ekyo temukikolanga okutuula kunga mukikolera eri abantu baimwe kyavaako banti wala yubudina zinatahunna tibakolanga tibolesanga byakwewunda byaibwe illa okutoolaku li ubulatihinna eri baibwe ebyo babikolere bayiba baibwe awo aba ibulatihinna oba baba baibwe oba baba baibwe basizaala baibwe sezala ikirizibwa ebyo babikole sezala ikirizibwa oba mwambalira gondi oti yo obusiramu okuyikiriza mugambali hata nakola ki oli mwana we seka basezala ba mulembe guno Naam akanti oyo oyikirizibwa okubanga oyambala eri sezaalawo au abuna ehinna oba eri abaana baibwe oba eri abaana baibwe abakazi abo abaana bebazaire abalenzi bayikirizibwa okubanga babambalira engoye ennimpi kubanga oba ayambala atya aba ayambaira atya eri omwana we omulenzi gwazaala au abuna ibulatihinna oba abaana abalenzi ababayi baibwe abaana abalenzi ababayi baibwe abatali bano bebazaala bena ayi abasaada baibwe abazaalibwa bamaama abandi bona bayikirizibwa okubanga oyambalanga bokola sekanga abaana abalenzi bato obanga bakuloti ninze omulenzi oba mukulu oba ali mu myaka emeka oyikirizibwa okubanga okola ki seka tujje mumaiso anti tukobye nti namba twambale tutya era tuli ku nambala twakoba ekisonga eyindi Allah subhanahu wa ta'ala ajja mumaiso yakoba nti au ikhwanihinna oba baani naibwe baani naibwe banoko mwana oko asobola okwambala nga bwayenda anti oli mwanina era kituufu mumaiso go ayambale nga bwayenda oyo niga ayambala atya era mulinga kunakoba nti oba tyekyo au oba ikhwanihinna oba au ikhwanihinna oba baganda baibwe au bani ikhwatihinna oba abaana babaganda baibwe abalenzi asobola obambalira ayambale bana bamuganda we balenzi bali abakulu yena ayambale kubanga bana bamweta anti senga mama muto siwe kiri kati yakoba Allah subhanahu wa ta'ala jama iso yakoba nti au nisaihinna kali wabayambala ati eri bakyala bayine babanga ali bakyala bayine waidemba okweyambalira ati bakyala bayine era bonanga gazira buzibu au ma malakat aymanihunna oba
ab'emikono gyabwe ejjadyo bwe gyafuga amakulu abakozi baibwe abakozi aiba n'aba Uganda saawa eno singa walikaaliwo amateeka agakayika ndooza bandi banwire bakanti aba Uganda be aye mu butuufu singa abakozi baibwe abakozi baibwe bakayanda ndowooza oddukira gundi yakayanda kati embeere ya Allah subhanahu wa ta'ala akoba nti abo muyikirizibwa okwambala nga mukola ki abo bayikirizibwa ayo ndikobye nti singa amateeka gakayika wano Uganda bandowooza bandika nti akutoolako aba Uganda ekyo mutakikola aye era mu butuufu era Uganda naam Allah subhanahu wa ta'ala ajja maiso yakoba nti bwe yali yayogerera ku nsonga n'endala eyo akoba nti au tabi'in gairan ulul aribat naabo abali awo abasaada eri abasaada abali awo ng'embeera daibwe abamusoga tukoba nti entaama ya mufula oyo ni bwayambala obubi mu mbeera efantu neyo yali hata naakola ki eri omusaada yansesa seeka yankoba ati nze olukubana musaada nga ndidi nti entaama y'emufula niye mwagaana ng'ava mu kisenge kyange tibaamu nakweraliikirira ati nkoba n'okuba nti bandeetera ebyokulya ndye tira ne Allah kyakubeera tobatanga abali kwiteeka kono Allah nakoba nti abo bonna bakole ki bonna bayidemba okuba nga bakola ki kyavaako mugundi ng'amaliza eiteeka lino yakoba nti au tifila oba abaana abakaali abato au tifila wabana abaana abakaali abato alladhina abo lam yadhharu ala awrati nisa aba bakaali kubona kubeererwa abakazi lam yadhharu ala awrati nisa aba bakaali kubanga amakulu abakaali kwegaita kuna bakazi aba banda buvuko bulyawo bwana obwo bayambaira ati ayambale ate kanakola ki akazira Allah subhanahu wa ta'ala ati wakoba ku bantu abo yajja maiso yakoba nti tujja maiso yakoba nti wala yadribuna bi umurihinna liya'lam ma yuhifuna min zinatihinna ate takubanga bigere ino okutambula ng'akoona bugaito bw'obukoona lw'abantu bategeere biki byataire mu kwewunda byeyewunze nabyo kati kiba kitegeeza nti omukyala bw'aba ayambaire kibiino omuntu okubanga omuntu ategeera n'empale y'oyambaire bwefaanana oli mukazi yategeera nti oyambaire gundi tugeze edde empale edo gundi obwo kakibe gundi afupeti yona tikirungi muntu kubanga akitegeera nti oyambaire afupeti efaanana eti anti kyakwewunda kyo mulembe guno ati bakavala kyakwewunda kyo olwaleero omuntu avala peti era yenda alaga abantu nti yenambaire egula sente diti yasika kongo yati yakola ati era abantu bakole kibagibone nti ayambalire mugondi eti aisekoide nga ifa mu Uganda tulina ekizibu ky'amaani abakazi aswana okuvaala obulungi yatuuka ali abasadde yedda yagema engoye yanodi yaba oti adiza mbiri ati yayenda akabina kano kakole ki kati awundi wendi awo obaide tubone ekikirizibwa naam yakoba nti ajja maiso yakoba nti watubu ila Allahi jamia akaye nti mweneneze Allah subhanahu wa ta'ala watubu ila Allahi jamia mweneneze Allah subhanahu wa ta'ala kubikola byomugirenga mukola ebitasaana kubanga bikolebwa bubanga otegeera nti obaire okola ekikola ekifaananti n'ekyo kyosaamu ayyuhal mu'minun yakoba nti ayyuhal mu'minun abangeimwe abayikiriza la'allakum tuflihun bwe munaaba mukikoze ekyo olwo nno mwidda kubanga musaasirwa mwidda kuwona ebibonezo bya Allah subhanahu wa ta'ala mwidda kubanga muba abantu abakoze eki abeneniza maiso ga Allah era musoniyibwe ahiseka kyavaako bantu olugoye olw'omukyala lwateeka okuba nga ayambala kaaba omwami tikirungi kwambala kagoye akakufiitinga oba oli musaada tidikola olugoye nga lukugema luti lwakugira luti oba ofundaku ne fitting y'omusaada ayeseeka fitting y'omukazi eriyo seeka wange yakoba nti abeeranga godi mbwaba oti watermelon bayambala olugoye ayi wamano ti watermelon ya seeka sirika